Tingin? Wait now. Tingin? Oo nga, oh. Puro gilagid ah. White. Puro gilagid ka na. Brown and white. Oh, brown and white. Brown and Turo mo si Aaron, bang, bang. teeth. Turo mo si Aaron magbang, bang. Opo. Turo mo si Aaron, bang, bang mo si Aaron. Teeth. White teeth. Bang, bang mo na si Aaron. Bang, bang. Bang, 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 bang. Shh, shh. Bang, bang, bang. Turo mo si Boss Mike sumayaw. Pag na po eh. Bang, bang, bang. Sino yun? Sino yun? Jollibee. Babay ka na. Bye-bye, Jollibee. Babay Jollibee. Sama ka kay Jollibee. Yes. Hello. Si Toki. Yan, si Toki. Si Malapit. Sino si Mark? Naiidip ka na. Iwan. Iwan. Mark. Bundok ba yan? Triangle. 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 May bahay, walang bahay. Triangle. Triangle. May kanto dyan. Eh, ano ba ginagawa niyo dyan? Nagbibilang na engkanto. Ano? Maudog ka dyan? Toll Plaza. Saan mulasan ka? Maudog ka? Oo na. Maiwan ka na lang ng dahon. Toll Plaza. Search muna kasi May traffic difference. I don't know. Sino yan? Wala. Wala. Tsura ni Aaron. Bakit? Kagigising ko. Gigising lang, tutulog agad. Yun na. O, tago. Tago ka ulit. Tago, may isa pa ulit. Ayun o, may pulis man ulit. Tago. Tago muna. Tago. Mapicturan ka, kikita yung wanted mo. Sabihin, oy si Uncle Grandpa, ulihin natin. Oh, tago na. Makita si Uncle Grandpa. Tago ko lang. Ha? Makita si Uncle Grandpa. Pasture lang pala dito. Kita ulo eh. Kita ulo mo eh. Wala na. Wala na si Uncle Grandpa? Wala na.